hong nusia kha tam maw? Na zonzon hang mu zo nawn kei ni teh. Tuni-in nang ading ni hoih pen hi. Zingciang nang ading hun hong bei kha leh, Topa hong itna lian, singlamteh tung a nunna pia. Hih zah itna lian na zonzon hang koi-ah mu ding na hiam? Nasep thei lo zan hong tung kha tam maw? Na et nop hang na mit hong mial ding hi. Na pai nop hang na khe hong gim ding a, na bil in khua hong za nawn lo ding hi. Topa hong itna lian, singlamteh tung a nunna pia. Hih zah itna lian na zonzon hang koi-ah mu ding na hiam? Jesu itna'n hong nusia kha tam maw? Na zonzon hang mu thei nawn kei ni teh. Tuni-in nang ading ni hoih pen hi. Zingciang nang ading hun hong bei kha leh, Topa hong itna lian, singlamteh tung a nunna pia. Hih zah itna lian na zonzon hang koi-ah mu ding na hiam? Nasep thei lo zan hong tung kha tam maw? Na et nop hang na mit hong mial ding hi. Na pai nop hang na khe hong gim ding a, na bil in khua hong za nawn lo ding hi. Topa hong itna lian, singlamteh tung a nunna pia. Hih zah itna lian na zonzon hang koi-ah mu ding na hiam? Topa hong itna lian, singlamteh tung a nunna pia. Hih zah itna lian na zonzon hang koi-ah mu ding na hiam? Topa thupha hong piaksak ta hen. Na vek uh a happy e aw in ci no set masa ing. Kei bel hih biakinn a nih veina maw, khat vei kong paina sak uh a nong thei lai uh tam, 18 kum February kha khangno youth kum vai a kihel ngei maw. Uah ka lawmpa Mumung tawh tua lai bel kiteng nai lo. Tun ka kiteng zaw khat vei kong kihelna nih vei. Zingsang ni tawh khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong muhsak nong zangsak hi. Sin le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa i za kei nong phawk ding, kei in kua i leltak ka hiam? Kumpi lianpen pan kei nong itna. Hih mun thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicin hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka ka tawh lungdam la ta kong phat ding, khuate lam pau in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh nang khut sung om ci thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, dikdik mui siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka tuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa i za kei nong phawk ding, kei in kua i leltak ka hiam? Kei nong itna. Hih mun thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicin hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka ka tawh lungdam la ta kong phat ding, khuate lam pau in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh nang khut sung om ci thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicin hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka ka tawh lungdam la ta kong phat ding, khuate lam pau in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh nang khut sung om ci thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Hi dana hun nong, bang a le hi dana la bang a hun hong piak maw. Makaite tungah zong lungdam mahmah. Kei zong ka nasepna an sai ei cia tuni Sabbath ni ni khat lian bek sen kum thak off kai cianga hun hi dana nong piak nakpi takin lungdam cih hong ko ing hei. A hoih mahmah le lamal hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong neihsak ahi Siamah Cing Tum tungah ahi zongin ah, Tang Kim Pu tungah ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, Nu Cing Cing tungah zong lungdam mahmah hang. Topa in ah a gam le lei dingin mailam ah hong zasak semsem ngiat ta hen. Tu-in ah kizom in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Siamah Vung Hoi a sam hi ni in ah, tua kikal in ah sumpi donna tawh zomsuak pah ding hi manin ah sumpi hong donsak dingin ah San San le Muanpi a cial hi ni in ah, tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak dingin ah, Nu Vung Ngaihpi nu a sam hi ni. A cial hi ni, lungdam. Tua kong sak ding la pen Ka omna khempeuh ah Topa aw, nang nong ompih hi, kei kia bek hi keng, cih Topa phatna la, I am not alone cih la tawh Pasian min phatna nei ning. When I walk through deep water, I know that you will be with me. When I'm standing in the fire, I will not be overcome. Through the valley of the shadows, I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. In the midst of deep sorrow, I see your light is breaking through. The dark of night will not overtake me. I am pressing into you. Lord, you fight my every battle, and I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You're my strength, you're my defender. You're my refuge in the storm. Through this trial, the Lord have been faithful. You bring healing to my soul. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Lungdam ei. Sumpite am ni, itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian. Topa, tuni tak khangno hunte ah ko ka pumtang guak bek uh hong pai loin, nangma thupha nong piakna lak panin Topa sum tawmno khatte hong khenkhiat hi ung. Hih sumte a tawm hangin nangman thupha hong piaksak inla, nangma gam a zaisak le Nangma thuman theihna lo in munte ah Topa nangma thu a tangko thei ding sum le paite ah hong hisak ta in, tuni takin ka lungsim ka pumpi khempeuh uh le hih sumte nangman khuakuang muanhuai suah thak ngap hi hong sang ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsakte ahi zongin ah, ngapsak ahi zongin ah, Pasian min phatna hong neisak Lia Vung Hoih tungah zong lungdam mahmah hang, Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah kizom in ah Sia Hang tung panin ah Pasian min phatna a ngai ni. Sihna, natna, haksatna om nawn lohna vantung gamah, vantung gam pen nang le kei a dingin kibawl hi cih la tawh Pasian min phatna hong nei ning. Heaven na cih tawh. There's a land I'm longing for, where sadness will be no more, and every tears will be erased in that heavenly place. What a great day it will be to live with God eternally. Heaven is the place that is made for you and me. The everlasting light of God, there shall be no more pain, no more sickness, no more tears, no more sorrow. Death shall be no more. I can't stop thinking of that heavenly home, where all the righteous will rejoice and the past will be forgotten. Only happiness will reign, and Christ will be our King. Heaven is the place that is made for you and me. The everlasting light of God, there shall be no more pain, no more sickness, no more tears, no more sorrow. Death shall be no more. Are you all ready to come to that brightest place beyond the cloud, to sing glory, hallelujah, to the King of Kings? Heaven is the place that is made for you and me. The everlasting light of God, there shall be no more pain, no more sickness, no more tears, no more sorrow, and there shall be no more. No more pain, no more sickness, no more tears, no more sorrow. shall be no more. Topa minthanna ta hen. Pasian min phatna hong neihsak hiauhiau hi. Sia Hang tungah lungdam mahmah hang. Topan mailam hong zasak semsem ngiat ta hen. Tu-in ah zingsang a i thugennate a ban hong zomsak dingin ah Siapa sam ni. Khutbetna tawh mang ni. Ale, lungdam e le, tun a ban zom kit ding. Nai bang ya sa tun. Nai bang ya hua mial hia le. Tun nai 4 val mate. 5, 6, 7, nai 3 nih maw. Na ngai zo ding hia le. Ken bel nai 3 dong ci hong gen zo le ding ka ve. Ke, lungdam e le. A dang zong gengen nawn kei ni. I thu ma lut pah zo le ni me, tuni pi sung nei hi cia maw. Hun i gengen uh bang hang a hun hong bei lel ding e. Le gen uh teng kigen man lo ding. Effort bawl ci me, a ni 14, ni 10 kibawl hi cia tua pen. Sermon giat tawh zawh ding pen a bai hi lo mawk ei maw. Tua hi cia a manlang thei thei in kipan ni. A masa pen lungdam ei. Khangno teng khempeuh lungdam hong ko ing ei. Lasak na siam uh ci ei maw, thu ngai zong hat mahmah uh ci ei. A kuamah khempeuh lungdam hong ko ing ei. Ke, tun, Jeremiah a lian 39 a neu 13, 19. Jeremiah hong sim sin ua le. Jeremiah a lian 39 a neu 13. 29 a neu 13. Na mu keimah hong sim ning e leh. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh teh nong mu ding uh hi, ci ve. Tua leh, i takah om teng Topa na zong uh hia le? Na zong uh hia, Topa ka zong mah hi a cih teng khut lam sin ua le. Ei, lungdam ei, zong takpi hang ei, zong i hih man tuni Sabbath ni a kikhawm hi hang ei. Lungsim takpi tawh, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh ci hi ei. Lungsim khempeuh tawh zong ci pen bangci zon ding ahi tam maw? Na Pasian zon bangci zon, no pawl in, na zon dan hong gen sin ua le, no bangci zon, na lungsim khempeuh tawh nong zon nong mu ding hi. Lungsim khempeuh tawh i zon kei leh mu lo ding, cihna hi pah lian ve maw? I zon leh mu ding, i zon kei leh mu lo ding. Tua leh a zong ten bangci zon ding, bang i ci zon tam? Pasian ka mu ta hi, ka zong a ka mu hi, teh ti bangci pan thei ding? Bang i ci zon tam maw? Hih na lungsim ngaihsun vo. Tua leh bangci zon ding, i zon ding dan Topa Jesuh hong hilh hi ei. Mate a lian 22, a neu 37. Nong sim thei ding a le, Kimpu. Mate a lian 22, a neu 37, 38. I zon dan ding hi ei. A bangci zon ding? I banga i zon leh Pasian mu ding, i zon kei leh mu lo ding. Pasian zon. Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi cihna ahi hi. Hih in a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. Bangci ding hi takah, lungsim takpi tawh i zon leh a masa penpen, i lungsim, i pilna, i siamna, thatang nei khempeuh tawh bangci ding? It ding. It ding. Tua khit teh, nang na ki-it bangin midangte it ding. Pasian i zon ding tua bang ding hi lel ei. Na lungsim khempeuh Pasian na it uh hia le? Na it uh hia? Tua pen thukham lakah a lian pen hi pah lel ei. Nang na ki-it banga midang na it leh thukham a nihna. A zui zo hi zo lel, Pasian ki-itna hi hi lel ve. I gengen pen tua hi lel, Pasian itna na khempeuh a huam mang khin. Tua leh lungsim khempeuh Pasian zong ding cih ciangin tun mi tampi ten bangci gen kit? Lungsim khempeuh Pasian zong ding, it ding, ei ki-it bang lawmte it peuh leng thukham a vek a kizui hi ta hi. Tua thukham 10 na cihcihte uh hi den kei ta ve maw? Na Sabbath-te uh hi den kei. Tuate kul kei, itna nei pen Pasian it, man ta, na kim a lawmte it ding, thukham kizui khin ta ci lo maw? No Seven Day ten Sabbath na cihcih kei uh, thukham zui ni cih kei uh, man ta, it leng man ta hi lo maw? Hong kici hi ei. Man na sa uh hia? A khial hia le hih? Khial lo, man lo, a man lo gen ning tun. Tua kei kong gen ning pen, tun sia tampi takten, mi tampi takten, Jesu um ding, thukham deih lo den kei, deih lo den kei. Tua pen a man viat lo, a kan kuat nuam ka ve. A kan kuat hi ngei kei, kan kuat liang kei lam a kuat teng pa ding. Sia pa lam pa ni a ci nang khut lam sin hua le. Lungdam ve le khia hua le. Ei pawl pawl khat, Pasian tawh pawl khat i pat lian a ngei. Thukham nei pa kua? Pasian. Thukham a langpante? Satan. Tua Satan pawl ni Pasian pawl ding. Pasian pawl ni ama thukham pen ei thukham hi ding ta ve. Tua lungsim khempeuh tawh a zongte in tua pen a zui kul. Zui ding ciah, aana tawh zui ding hi lo. Huan khan ding hi lel. Zui ding, mang ding, zui nuam ding, tua hi lel. Tua le lungsim khempeuh tawh Pasian a zongte in, tun mi pawlkhatte kan kuatna kisam nawn lo a ci ve. Kisam nawn lo mah hiam? Lungsim khempeuh tawh Pasian i zonna bangci zon ding? Ke, khatna in nei. Kei sim lo Pasian dang bia ken cih pen, i lungsim khempeuh tawh Pasian i zon ciangin, kei sim lo Pasian dang bia ken cih pen bel phiat ding maw, phiat lo ding? I phiat kei ding leh, lungsim khempeuh tawh Pasian bia ding hi leh, nambat khatna pen zui ding maw, zui lo ding? Zui ding, tua pen thukham hi ven, thukham zui na ve. Tua na zuihna nang gupna ngah suam maw nang? Tua tawh hi lo zaw in Pasian na zon mana a mu na ve. Biak ding hi ei ci a mu na ve. Maw, tua ciang nambat khatna, kei sim lo Pasian dang bia ken hi ei. Nihna ah, milim bia ken, thukham sawm nambat nihna, milim bia ken. Na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon leh, na muh leh bangci ding? Pasian a sa thu in milim mai-ah kun lo ding cihna ve. Pasian na muh leh milim mai-ah kun lo ding. Na muh kei leh kun ding, Pasian dang bia ding. Thukham nambat nihna maw. Ke thumna ah, Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding hi kit. Pasian umte a lungsim khempeuh tawh a umte in Pasian min a zangkhai ngaihsut dia le? Ngaihsut lo ding. Lina, Sabbath ni siangtho sak in. Lungsim khempeuh tawh Pasian a zong a, ka mu hi a, teci a pangte in Sabbath ni palsat ding maw, palsat lo ding? Palsat lo ding, siangtho sak ding. Hih pen bangci, na lungsim khempeuh tawh kei hong it in a cih pen hi ei. Pasian i it takpi a le, i takah Pasian om ci ni maw? Pasian, na lungsim khempeuh tawh na it leh hih teng na ngah hi. Pasian ka it hi ci napi a, Pasian dang bia a, milim mai-ah kun a, Pasian min zangkhai ngaihsut a, Sabbath ni na palsat lawmlawm leh, hih ta Pasian pen na lungsim khempeuh tawh a zong nai lo, a mu nai lo hi ve. Ei bel mu kisa. En hoih i sak khempeuh Pasian amen hong cihpih zenzen lo. Pasian deihna bangah i om ciang Pasian amen hong ci ding pan bek hi ei. Kaina in pen ama deihna tawh Pasian bia in ah, singkah tawh Pasian a biak pen ama lungkimna a ve, ama upna a ve. Pasian amen cihpih hia le? A cihpih hia? Ci lo, ci lo uh ve. Tua ciang ei hoihsakna tawh Pasian i biak pen Pasian amen ci lo. Pasian thumanna, Pasian deihna bangah i biakna tawh amen hong ci ing. Kaina in e le, tuuno tawh bia pah, Pasian sawlna i ciangah Pasian sang pah a ve. Pasian amen cihpih a ve. Tua hi a tunin na upna, Kaina biakna banga, nang hoihsakna banga, nang lungkimna banga, nang hoihsakna bang banga Pasian bia na hiam? Tua hileh Pasian hong sang lo ding. Topa deihna banga bia na hileh Pasian hong sang ding a ve. Tua hi a tun na upna nang Kaina biakna maw, Abel? Tua i kingaihsut ding hi ei. Tun mi a tamzaw pen Pasian pen um sam. A um, um lo hi lo, um lua. Ahi va, ahi hanga, Topa, kei nang hong um ka hih manin, tua kei deihna bang kong biak pen hong sang lel lo, hong um hi lel ing ei, kong upna le na lungkim lel ve. Nang lo buang ken mi nang um lo, nang bek um hi ing ei, ka biakna hong sang in. Cia en, ei i deihna bang tawh i biak pen Pasian a lungkim hi lo. I biakpa Pasian deihna bangbanga i zui le bek Pasian hong sang hi pan hi. Vantung gam a lut dingte pen Pasian thu a um khempeuh a lut ding zenzen lo. Kaina le Abel pen Pasian um tuaktuak. Maw, a um tuak hi ei. Kaina in Pasian um, Abel um Pasian um. Ahi hang a nih in sang lo. A um khempeuh sang lo hi maw. Lungsim khempeuh Pasian a zong Abel in, i Topan tuuno tawh bia ding ci in, tuu tawh bia ni ei cin, tuu tawh biak ciang Pasian a sang hi lel in. Kaina bel a phamawh ka a um hi peuh le phamawh lel e, nang tuu nei ni mah tuu tawh na biak, ken zong ka neih bang tawh ka biak ding, singkah tawh a biak pen bel a bia mah a ve, khial vet lo. Ahi hanga Pasian tua a khial pen, a khial lo pen bel man ei na ne ci dek suai lo. Nong biak pen bel ka lungdam ei. Nong biak dan man kei e lawm. Hong sang zo kei ning ei. Na sanggampa biakna hong bia nuam hi lecin tua na kong biangah zikawng om hi lo maw a ci ei maw? Bia nuam lo lailai. A khuanzi piapia bia nuam lo. Sang lo hi ziau lel ve. Maw tua ci ei i biak tunpi tampi ta pen bangci ngaihsut hiam cih leh ei i deihna banga Pasian bia dingin Pasian hong sang ni a kideih ve. Topa deihna pen Topa deihna bangbanga in sang bia ding Pasian hong sang ni hi pan ve. Tua hi ciah tun i lungsim khempeuh tawh Pasian i upa i zona ahih leh kei sim lo Pasian dang bia ken, Pasian dang bia lo ding, milim bia ken, milim mai bia lo ding, milim kun lo ding, Pasian min zangkhai ngaihsut ken, zang lo ding. Sabbath ni siangtho sak in, siangtho sak ding hi lel peuh. Hih banga hih teng i zuai hi nak leh na lungsim khempeuh tawh kei nong it ding a ci pen a man hi ziau lel. Thukham khatna a cih pen bel hih teng pen bel khatna hong koi. Pasian tawh kisai hi ei. Pasian tawh kisai pen bel khatna hong koi ve. Tuate a nihna ah nambat ngana, nang na kim a lawmte nei in ci hi teh, na nu na pa zahtak in ci pen Pasian tawh kisai maw, mi le mi tawh kisai? Mi le mi, ei le ei. I nu i pa pen i nu i pa ahih manin i zahtak ding hi. Maw, tua ciangah tunin Pasian na zon takpi ah leh nang na kim a lawmte nei in, na nu na pa zahtak ding, hih pen i zahtak kul, nu le pa zahtak ding. Gukna ah tualthat ken ci, nang tua hong kibawl ding na deih bangin mi tungah bawl in, mi hong thah ding na ut hia le? Ut lo hi ciangah ei zong mi that lo pah ding, tua pen thukham zuihna hi pah lel. Tua pen Satan pulpit hong gengen, hong hilhhilh a ve. Mi that lo ding, mi gensia lo ding, kicici. Tua pen kei, nang na kim a lawmte ni ci pen thukham pen lim zui lua ahih ciangah tua hong kihilh veve ve. Maw. Sagihna ah bang hi kit, angkawm lo ding. Hong kigen hi. Giatna ah guta lo ding, kuana ah zuakte tipang lo, sawmna ah mi neihsa deihgawh lo ding. Hih teng pen nangmah na ki-it banga lawmte itna ding thukham hi. Tua ciangah Pasian in na lungsim takpi tawh nong zon nong mu ding uh hi a cih pen, lungsim takpi tawh Pasian i zon leh khatna ah i pilna, i siamna, i hatna khempeuh tawh Pasian it ding a cih pen thukham 10 sung pan khatna pan lina hi a, tuate nang na ki-it bang na lawmte it in a cih pen thukham ngana pan 10na ciang pen a genna hi a. Hih pen thukham lakah a lian pen cih ciangah thukham nih a suah pen Pasian na le mihingte a ding hong khen hi in, hih tegel pen gawm ciah thukham 10 hong cing. Na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon leh hih thukham 10 pen na nga hong hi ta. Ahi a, mi tampi in tun thukham 10 ka, Pasian ka um hi ci napi in 10 sung pan sa in a vekin a kizui kim hia? Kizui kim lo, kizui lo pen bang? Nambat lina Sabbath pen kimudah vauvau hi ei. Hih hi ei kimudah penpen. Khristian khempeuh i muhdah. Ai ve. I muhdah ding hi lai zang lo, hih Sabbath pen kua ahi a le? Pasian a hi ven. Ka Pasian a ve. Pasian a pen hi, a Pasian um veve napi in ah, hih i muhdah mawk leh Kaina biakna tawh kibang lo ding hiam? Kaina biakna tawh kibang lo ding hiam? Kaina in Pasian um hi. Tuuno tawh hong bia in ci mi, tuuno tawh bia nuam lo mai min fail hi ve aw. Tua leh nang zong Pasian um mah teh, um kei dong kici lo, um mah teh. Ahi hangin kei sim lo Pasian dang bia ken, bia lo mah, milim bia lo, zangkhai ngaihsut lo, nu le pa zahtak, tualthat lo, angkawm lo, guta lo, zuaute tipang lo, mi neihsa deihgawh lo. Kua teng na zui hangin hih Sabbath ni pen zui tuan lo na hih manin Topa Pasian amen hong cihpih lo a, Kaina biakna hong koisak lel hi. Ahi hang hong bia nuam lecin kong bingah tuuno om hi lo maw ci ciang, hong bia nuam lecin Sabbath ni tawlnga nuam lecin Sabbath ni ah hong tawlnga ve, a hun om lai hi ei. Ni khat ni ciang hun hong bei ding, hong bei ciang na kikoko hang kiko zo nawn lo ding. Gilkial dangtakna hun hong tung ding. Tua hi ciah tua pen i thei dingah lungsim khempeuh tawh Pasian bia ding cih pen hi ei. Mi a tamzaw in bangci ngaihsut un, tua pen hong hi loin singlamteh tua Pasian in, Topa Jesu in beisak ta hi kici hi maw? Singlamteh bei ta kici. Singlamteh Topa Jesu hong sihna pen thukham sungah a beisak maw, a beisak lo? Beisak maw, beisak lo? En ni ei maw? Hih takah Adam mawhna pen sihna hong hi, tua sihna tang kua hong si? Topa Jesu hong si. Tua le Topa Jesu hong sihna in ah thukham beisak maw, beisak lo cih tawm khat kikum ni maw. Singlamteh thukham bei kici hi cianga, hih tengah Adam koi ni. Adam, tuate thukham, Jesu ci ni. Ke, tu hi takah hih teng thum a kizom diudeu hi ei. Adam nek lo ding singgah hong nek ciangin a si ding hong hi ta. A si ding hong hih teh amah hong si hiam? Mate, thukham a palsat cianga bangci mah mawh nei hong kici hi cianga, mawhna thaman sihna hi cianga, hih taka thukham a palsat mana Adam a si ding hong hi ta. Hih Adam si ding tangin Jesu Khazih hong si hi bekin, hih thukham pen Adam in a palsat lo leh Topa Jesu si vet lo ding e. Topa Jesu hong sihna in pen bel nang thukham na palsat mawhna thaman pen amah nong pua hi cianga, Jesu Khazih singlamteh a that pen kua hiam cih leh i thuman lohna, i thukham palsatna in Topa Jesu singlamteh tawh a that ahi ve. Tuate kithei lo, thukham palsatsat na sawm leh Jesu a thatthat. Tua hi lian hi ei. Tua leh en ni ei. Tuni takah Adam mawhna hong nei ciangin, den zania i gen, tu zingsanga i gen, thukham palsatna pen mawhna, mawhna thaman sihna ci leng, Adam in thukham palsat ni mawhna hong nei, mawhna thaman sihna pen amah i sihna ding pen kuan hong puaksak hi ta leh, kuan pua? Jesu in pua hi leh Adam hing, Jesu bangci kithat. Mate, ahi na. Tua leh hih thukham a bei hia leh? Bei lo. Thukham a bei hi leh, tua leh thukham beisak ni ei. Thukham beisak leng, i lawmte cih bang, thukham beisak leng hih thukham pen ci kik ni, hih takah Adam ci kik ni maw. Hih thukham koi kik ni, Jesu mah koi kik ni. Tun thukham beisak leng, thukham phiat leng, thukham beisak leng, thukham om nawn kei leh mawhna om thei tam? Om thei lo hi leh Adam a mawh thei tam? Mawh thei lo ding hi cianga thukham bei leh Adam pen mawh nei lo hi lel ta. Mawh nei lo lel hi teh Jesu si a kul tam? Adam mawh nei lo hi ve. Mawhna thaman sihna, sihna pen Adam puasak lo, Topa Jesu in pua hi cianga, tun thukham phiat leng Adam mawhna ding om nawn lo. Adam na lo ding, si lo lel ding hi cianga Topa Jesu bang hong si lai ziang ding, bang hang hong si ding? Tua hi cianga thukham bei leh Topa Jesu si lo ding, Adam hing ding. Tua hi tun Topa Jesu si maw si lo? Hei, tua en kik ni. Tun Adam, thukham, Jesu ci kik ni. Jesu Khazih hing ahih manin bangci Adam dong hong hing, Topa Jesu hong kithat ta maw, hong si hi cianga Adam hong hing. Thukham he leh hing. Mate, thukham bangmah ci lo. Thukham men bangci, a mawhte si ding a ci hi bek lel maw. Amah munah Adam in mawhna bawl hi cianga maw, Adam mawhna hong bawl hi cianga a si ding hi ta. Si ding hi cia Topa Jesu in, ei, nang si kul lo, kei hong si ning ei ci Topa Jesu, Topa Jesu hong kikham in Adam hong hin cianga Topa Jesu hong si, Topa hong si. Tua hi, hih Topa Jesu a sihna in ah thukham kip hang maw, a kip lo hang? Thukham a kip hangin Adam mawhna kiciamteh a, Adam si ding ahih manin, Topa Jesu in hehpih ahih manin, Topa Jesu sih tang Topa Jesu, Adam sih tang Topa Jesu hong si hi. Topa Jesu hong si ciangin Adam pen hong suakta in thukham pen kip mahmah hi ci pen hong kilang hi zaw hi. I tel dia, Topa Jesu hong si hangin thukham a bei hi lo zaw in kip semsem. Roma lian 3, a neu 31na sua bang ta leh, eite upna thu i neih ciang, i gen ciangin thukham a paikhia lo zaw in a kip semsem ahi zaw hi, a cih pen tua hi ing. Topa Jesu hong si ciang thukham kip semsem ei cih teci ding hi napi in, tun mite in thukham bei ta hi cihna a ve, ci mawk a ve. Tua hi a tua, Zothei kamsangte, Zothei siate thugen pen singlamteh Topa Jesu a si ciangin thukham bei ta hi a cih pen hi lo hi, a ci hi hang ei. Tua ciang a beisa hun sungin Topa Jesu hong si hi ciang thukham bei ta hi ci lungsim i nei zenzen leh hi lo hi. Thukham a kip manin Topa Jesu a si hi zaw a, thukham kip lo hi zenzen a, thukham phiat ding hi zenzen leh, ci kik ni maw tun, thukham phiat ding hi zenzen leh, thukham a kiphiat zenzen leh, en ni ei, thukham phiat thei leh, thukham, hih takah Jesu maw, thukham phiat thei hi leh, thukham phiat ziau lel ni ei. Thukham om nawn lo. Thukham om nawn lo mah in Adam mawh nei kici thei tam? Ci theih lo ding hi ciangin mawhna thaman sihna, sihna a pua pen Jesu hi teh, Jesu na bang pua ding? A pua ding om dia? Om lo ding teh Jesu kithat ding maw, kithat lo ding? Kithat lo ding. Ahih leh thukham bei leh Adam zong mawhna om lo ding, Jesu zong si lo ding hi lel ve. Tua Topa Jesu si hi a laitakah si ahih manin thukham kip a, Adam sih tang Topa Jesu kithat in, Adam suakta thukham kip. I tel dia? Tua hi ei. Mi teltel zawh lo pen hi hi ei. Leitung a mipil penpente, PhD te, MTh te, doctor te, i cihcihte in thukham singlamteh bei ta hi ci a tangko hi zen sam ve. Tun ei teng doctor kuamah om lo. Tun en tel lel ve, bang hang? Na lungsim khempeuh tawh nong zon nong mu ding hi, a mu i hi lel ve le. I pilna pa kei maw. Mipil vive hi hang e. Maw, mipil vive hi hang e. Tua hi takah om pai khempeuh pen mipil hi lel. Pasian a ding mipil hi lel. A pilte hai, maizum a ding bangci, mihaite ka teel ding hi. Ei teng mipil hi lopi, a hiang a thuma i muh sese pen nak lungdam huai lua maw. Lungdam huai mahmah hi maw. A manpha mahmah hi ve Pasian mai-ah maw. Mipilte tel zawh lo, doctorte tel zawh lo. Tun, Sia Pau Khan En pen doctor kici hi a le. Hei, thukham pen na zui citakin zui leng ut mahmah ing ci ngaungau hi en maw. Na mu ngei uh hia, Facebook ah hong kikhah ken mu ka ve. Doctor Pau Khan En in thukham kan kuat vet lo ahi maw. Zui pin zui leng ut ding ci ngaungau uh ve. A hiang a Sabbath palsat veve maw. Palsat veve ve. A cih ngaungau kam tawh Pasian i biak hanga bangci, a lun a lungsim uh kei tawh kigamla a ci lel mate. Na kampi uh tawh kei nong zahtak hangin ka thukham na zui loh kei uh leh kei tawh kigamla a ci hi lel ei. Tua ciangah Sia Do Khum zong Sabbath zong man hi ci hi ven maw. Na za ngei uh hia? Siate nang na za ngei hia? Facebook hong kikhah hi ven maw. He, Sia Do Khum in keimahte a ngai ka ve. Tua pen a pawlpi pawlkhatte zong mi khon tampi tak tho a ve. A simtan hi veve um ka Sia Do Khum in. Sabbath palsat ding pen deih vet lo hi ei. Man hi a ci a ve. Sia Pau Khan En zong man hi ci hi ei. Tuate, tua Tungsen, Hangmun, Unu, Niangbawi i pasal Thang Cin Kham. Nang ka teite, nang ka tei om hiai takah. Om lo mate. Nang ka teite, tua pa pen kei Tuikhal ko ba Niangbawi tawh inn ah hong hawh. Hong hawh in Christmas tawh kituak lian e. Tua leh no pawl bang ne cia dong ka dot leh, ko pawl pen bel voksa mah a kine ve ci ve. Ken nang zong, no zong a ne maw ka ci leh, aman bel ken dia keng, tua Thang Cin Kham pen sanggam pawlpi sia ve. Thugen ah a minthang dep ve. Bang hang ne lo ci ka ve. Lai Siangtho sungah voksa ne, zusa nete, a siangtho lo khempeuh nete beimang ding hi ci-in Isaiah lian 66 a neu 17na sungah a ci ve le. Lai Siangtho kei hong hilh lai. Sanggam pawlpi siapa in hong hilh hi ei. Ei, hoih ei, tua leh na um mah bangin na zong na pawlpi hilh pah ve ci ka ve. Hilh leng bek ka pawlpi seh nih kisuah ve ci hi ei. Bang hang, pawlkhat tan deih lo. I ciangah seh nih kisuah ding gen lo, man simtan ne vet lo hi ei. Voksa ne nuam lo. Siang lo hi ci a ve. A pawlpi mi dai hilh lo. Tua bang sia vive na sia mi mana tun i leitung buppi khuamial ve tun. Khuavak vet lo ve. Khuavak pen khuamial a suah pen bel a tomin gen leng i sia zo teng a ve. Bang sia zo? Singlamteh Topa Jesu hong si khin ung, thukham kisam nawn lo a ci teng a ve. A man ding tawh kibang khial vet lo in ah, a man lo i ci den kei pen hi a ve. Jesu min hong suangte sam. Kaina zong Pasian um hi ve aw, sang tuan kei ve aw. Tua ciangah hih lungdamna thu i cih pen lungsim khempeuh tawh Topa Pasian a zong a, a um a, a biate bekin, a mu ding bekin, lungsim khempeuh tawh a zong lote in ah hen hong nei ding, zui nei ding, zui lo nei ding. Tua bel half convert kici ve. Half truth i ci diam, mate. A lang bek man. Tua hi lel bek ve. Tuni la thugen khempeuh a half vive, a half vive, a lang vive kigen, a full a gen om lo. Tua ei Seventh Adventist te bek. Tua hi ei. Tua ciangah Tua thukham kideih lo hi ci den, thukham hoih lo hi, zui kul kei ci den kei pen Satan lampi sialna hi ci-a tua pen kei a kan kot vilvel ka ve. Kua kua i te zong ken hih pen bel a na lo tawh kei a gen ngam hi lel. Pasian langpang hi ven tua. Koi pan hong kipan, Satan mah hi den kei ven. Daniel lian 7 a neu 25na sung ah bang ci? Kam lianpipi hong pau ding a, mi siangthote hong that ding a, thukham hong laih ding a, kum 3 le lang aana hong ngah ding hi a cih pen Satan pawl. Thukham kilaih hi ven, laih gen lo tun a laih hi lo. I tun i pawl tuamtuamte thukham 10 pen singlamteh tawh bei ta hi ci lai, laih zong hi bel lo a vek a beisak lai. Daniel na genkhol khin, na genkhol khin. Tua hi ciah hih peuhmah pen bel i ngaihsut mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding. Lungsim khempeuh tawh zongten lungvah hih pen bel a zui kul. Tua hi ei. Tun no khangnote, maw khangnote, tawm hang hanthawn kit ning ei. Na khangno laitak uh a Pasian minthangsak ding. Joseph zong khangno laitak mah Pasian minthangsak hi ei. A pi nun a zawh lang kizawl zo lo hi ei. Tangval pawl no leute bang ci ding? Amen. Maw, hoih ei. Tua khuk lungsim mi tampi nei ding hi ei. Ut vet lo hi ei. Daniel a lawmte e le, tun i lesson sungah na milim bia lo ding. Hong honkhia thei Pasian om bek hong honkhia ding. Hong honkhia kei tak le zong phamawh kei. Na milim bia tuan kei nung kumpipa thei zo. Si ngam le lo. Kumpipa an kipia, zu le sa tawh kidim. Hih zu le sate tawh kumpi tha nguaisak lo dingin Topa tungah thungen ding. Ne lo ding. Na kiak ngam hi ei. Pasian panpih in a pil penpen suaksak le lo hi ei. A lawmte a za sawm pilsak hi ei. Tuni-in leitung buppi ah Khristian in a kici mi tampite kawmkal ah eiteng bek om dawihak ning kawm pana a suakta eiteng ve maw? A tua pen in Daniel-te banga, Joseph-te banga upna nong nei leh nak leh i Pasian minthang tham ding hi ei. Khangnote hong hanciam ding uh, na tuaktuakte hong ban nek lo ding, ban mai lo ding, ban zial lo ding. Pawlkhatte pen tua le Seven Day min pua in voksa peuh hong ne, zu peuh hong dawn, za peuh hong tep, Sabbath ni khawng peuh a la kimawl zanzan, Sabbath ni peuh khualzin, kikhawm lo inn a om, cih khawng maw? Tua peuh i Pasian bang, min bangci than nawn ding khangnote? Na khangno laitak mah uh a na hanciam kei tun ko pawl pen bel a teek hi ta. Kei bangte mai kum May kha cianga pension ding hi ta ka ve. Kum 65 cia pension kilah hi ciah ka tetan a cing hi ta. A man ding hi ta. No pawl na ve tun, no pawl maw, no pawl tun a kipan ding na ve ve. Tua hi ciah na ngaihsut ding uh, Daniel te upna nong nei ding uh. Si ngam ding, banga si ngam ding? Pasian min tawh si ngam ding. Na si ngam hangin, na si ngam leh na nungta ding a, na si ngam ngei kei na si ding hi, hi zaw ve. Daniel lawmte, Meshach, Shadrach, Abednego te pen si ngam ahih manin a si uh hia le? Si lo zaw. Maw, na si ngam leh si lo ding na, na si ngam kei leh si ding hi zaw hi maw? Tua ciah si ngam leh lua suakta ding hi uh ci. Tua ding hi zaw hi ei. Na mai-ah hong pai khempeuh ne lo ding. Tua ding hi maw? Na hanciam ding uh. Tun khangnote pen bel koi mun koi mun ah maw, i Seven Day khangnote ci ni ei. A pawlte a tam mahmah hi. I min dai mahmah hi ei. Zu dawn, za tep, kuan pawng hai, Sabbath ni khawng a kimawl, khualzinna nei, ci khawng a om in tua pen i gengen hang a haksa mahmah hi ei. Teng, Nawngket ka om lai-a Thahdote unau nih mo zuak. Mo zuak in a un a mo, mo lei o, mo lei o ci ve. Tua leh a nau in duh a gilkial pian hi ta ding hi ven. U, kei zong khat hong nesak ve ci ve. I nun a simsa hi ven. Nang ne lecin a sum om nawn lo ding. Eite hong kisa ding hi ven ci cianga. Heh ta hi cianga pia lo. A nau zong, mo lei o, mo lei o ci cia, a nau in, a niang sapi hi ei, a muat sapi hi ei, lei kei o ci, a nungah khat tangko ve. Khat lei o ci, khat lei kei o ci tangko ve. Tua pen kuamah lei nawn lo ve. Hei pen bel zani tak a hi in, a hingsa in te kilei ngam nawn lo ve. Tun ko pawl in Jesu Khazih umten thukham pen i zat kul ding hi. A yang thukham zuihna gupna kingah hi kei. Gupna ngahten thukham zui ding hi zaw hi. I nuntakpih ding hi cia ko cici. Siapa te kan man kei ei. Hih bang na ko dawn bang dawn le lua. A no pawl na dawn cia ai. Message pen a mawkna suakta ei maw. Sabbath ni khawng pen na kimawl mawk ci khawng maw. Voksa khawng na zialziau lele ci dan maw. Tua dan pen bel hong om leh i mi i Pasian minthang lo ding. Tua ciang nong hanciam na, na khangno laitak mah Pasian hong zang ding hi ei. Khangnote mah ki-en nuam hi ei. Putek pitekte pen ki-en nuam nawn kei. Mate a mel zong hoih nawn lo. A vun tun ta. Amau mawhna bawl le zong kithuisim nawn lo lele. Khangno laitak mah na khangnote mah hi den kei mawk ve. Hin ka thuak lah penpen, ka paina khempeuh ka thuak lah penpen hi hi ei ken. Khangnote mah pawlteh den kin ken. In kikhawm ding khawm nuam se lo lele. Cih dan om ciang maw, i min dai lua ve. Tua Joseph te, Daniel a pawlte bangah nong din teitei ding uh. Tua a dei ka ve. Tua ciang omdante uh nong kisittel ding uh. Omdan kisittel ding ci ciang bang ci ding? Mite omdan om lo ding. Mite neh bang ne lo. Mite sil bang sil lo ding. Tua hi ei. Numeite, nungakte, maw, na kisiam dante uh hoihtak kisiam ding. Maw, na nih sil puantel teng khempeuh zong hoihtak mah sil ding teng ding maw. Tua ding hi ei. Tun ko kong pai uh a zong siamah tegel kiang ei. Tun ei pen i pawlten sum bei pai bei ling a hong kisam ahi maw. State tung peuhmah ah long pant teng lo ding, skirt teng lo ding, a dang teng bel phamawh lo. Hoihtak la sa ding a kici ka ve uh e. Thu hong mang kei uh le pen bel a kitai pah ding e. Tu ciang thu hong mang ciang bang tai khan nai lo. Omdan hong ki-en hi ei. Tu nong kei zong ka omdan nong et ding kisai ta ve. Ko teng nong et lo phamawh hi ta ve. Siapan thu a gen hangin ama tua ci om nong ci ding hi lel ve. Hi lo om leng maw. Tua ciangah ei Seventh Adventist te pen bel leitung buppi ah pawi lak menta menta mi vive hi ve. Pawl dangte pen bel Satan don nei nawn lo. A thang a awk ta, awk khin ta, a awk nai lo ei teng pen bel muitum ah hong nei hi ei, target pi ah hong nei hi ei. Bang ci a Seventh Day te kai thei ding. Tua bekbek hanciam ve, tun en le uh aw. Pawl dangte zu dawn, zatep a kigensia hia le? Kigensia vet lo pi, kigensia vet lo. A dawn thei mah kingaihsun lel, a ne thei mah kingaihsun lel ve. A Seventh Day khat in tawm khat za va tep le Seventh Day ten zatep hi sese ve. Bang hang? Mi siangtho na hihna kiphawk o. A siangtho teng bek kikawk hi ei. Tua hi ei. Menta menta mi taktak na hi uh maw? Maw, vantung gam tung dingte hi ve. Tua hi ciangah na nek na dawn na kidop mahmah ding uh. Na nihten na puansilh na kidop ding uh. Tua ciangah ei, a diakdiak in ei numeite, mate, nungakte, nupite ci ni ei, ei pawl. Bilbah, khutzungbuh, ngawng awh, mate, necktie pen pha lo. Ngawng awh maw, pha lo hi ei. Tuate pen Topan deih lo hi pen i theihsa. Tuate i zat leh Seventh Day lim le mel hi lo. Pasian a langpangte in nuntak zia. Tua hi ei, tuate na zat lo ding uh. Tun tua khamtung kei pen 2016 a pan khamtung a kahto pan, 84 pan 2016 dong ciang pen bel Kali myone le Tamu myone bek a om ka ve. Tuate 16 a pan Cikha kahto. Cikha pana Heilei va tung phei. Tun Heilei ka tun April kha ciang kum nih a cing kit ding. Hi pan ka ve. Tua ka paina khempeuh ah haksa penpen bang hiam cih leh i pawlpi haksa ka sakna, i khangnote in, tangvalte in zu dawn hi pah lel maw. Numei tengin khutzungbuh, bilbah, hihte tawh kibuai hi ei. Dawimangpa in pen bel Seventh Day man kei, Sabbath man kei cih tawh hong khem zo nawn lo ngiat hi lel. Hong khem zo nawn lo. Ai, hong khem zawhna bang, bilbah na hah, bah hang gupna tan kei ni teh hi lailai. Maw, tua hi ei, zu na dawn hang phamawh kei hong ci lai in Seventh Day hong lutsak hi ei. Tua pen dawimangpa nasepna hong lut liau lel hi ei. Tua pen en don kha lo ve, don kha lo ve. Piancil lian 35na sung na na sim uh. Bethel ah biakna nei ding Jacob Topa Pasian a sapte siansuah, inn sung siansuahna bawl. A siansuahna bang teng ta leh, bangci siansuah i ta? A thei tung ken sin uh a le. Na bilbah, gamdang pasiante hong pia vo ci ve. A zi in pen a pa i milim na gusim hi cia maw, sel zo nawn lo in tua a milim hong pia ta. A lawmpa pia. Milim bek hi lo, a bilbahte uh, a khutzungpihte uh suah in pia uh hi ci ve. Sekhem ah tawsuan nuai ah phum hi ci ve. Tua khit teh kahto in biakna Pasian sang pan ahi maw. Hih bilbahbah sa pian hong pai uh a, khuzung busa hong pai uh leh na biakna Pasian sang dek lo ding. A ci ngam hi ngei. Piancil lian 35 na sua gen sitset hi. Pasian bia ding hi ne, ei hong kisiansuah ding e. Kei bangci ka hiam kisiansuah ding kisam hi. Tua nungakte a polteh penpen no. Zong ahi ding mah sam i kihoihsak laitak hi cia maw. Tangvalte nung nuam laitak hi cia maw. Tua pen ai tua dawimangpa i nasepna maw. Pasian um lote kisiam a kisiam kei uh phamawh kei. Tua banga na kisiam lo a, tua dawi biaten hong ngai sangin kisiam in, kisiam lo zaw in Pasian Jesu hong ngai leh melh zaw nu ci. Jesu ngai ding mah thupi hi ei. Dawimangpa hong ngai leltak pen in hell khuk sung hong tunpih ding lel ven. Tua nung bang hang en zuizui lai ding maw. Tua ciah tun, Khamtung gam mah lunmual e, a hei lei mahmah e, keima omna maw tu laitak khuzung buh tawh bang ta buaipi a na buai. Tua pen hanpia kihan a kigengen ka ve uh e. A tampi tun hong khiam ta. Ei a khat pawlkhat in khiam nuam nai lo lailai. Tuate tawh kimuhmawh bawlin phamawh kei cin ken hem et et leng, gengen kei leng, ni khat ni ciang nang bang hanga tua takah na om a, nang gen lo hong kici veve ding hi ven. Tua ciah tun hong hi takah ZAC ten Malaysia sum bei pai bei hong kisam hi a gen ngam lo dia nang bang pai lel ta hong kici ding hi ven. Tua hi kong kong gen lo phamawh ve. Zong ka deih lo pen Pasian zong deih keng, zong deih keng. Pasian deih lo kong gen ngam, itna kong gen hi zaw hi. Hihte tawh vangam lut lo ding i hih cianga vangam hong tansak thei teng pen nawl khin ding cihna a ve. Dawimangpa pen phamawh kei, amah a pen bel um peuh lecin, um peuh lecin. Tua hi lel ve. Tua um peuh lecin ei seven hong lut ta, Sunday tang pawlpi hong lawh ta maw. Tua hi ve a lauhuaina. Um peuh leng, um peuh leng hi mawk ve. Um peuh leng tawh gupna kingah lo. Tua hi ei. Na thukham zui na tawh gupna kingah lo sam. Thukham na zui nop kei leh, thu na man nop kei leh gupna ngah lo ding hi veve lel. Kilamdang tuan lo. Tua hi hong hanciam mahmah uh. Tua ciangah na nuntak zia uh. Tua khit teh zi zon dan, na zi zon ding ciang, na pasal zon ding ciang bangci zon ding. Nungak tengin i pawl sung teng mah, tangvalte zong pawl sung mah maw. Ahi hangah pawl dangte tawh kiteng lo ding a kici hia le. Hi tuan kei, hi tuan kei, pawl dangte kiteng lo ding hi dek suai lo. Na kiten ding le bangci ding. Na kingai sungin bangci ding. Na lawmpa bang gen ding. Phamawh kei u, nang thu thu lel. Numei bel pasal nungzui ding e ngeina, ei Zomite ngeina. Ei lungsim tawh om deuh ve maw. Ei le kikhuanpih uh pongmawk e maw. Tua pen Pasian khuanpih uh lo ve, tua ding lo. I pasal hoih tan si zong ding. A mawk aana tawh kai lo ding e. Pasian thuman hi bang hi. Nang na hil theih kei le siapa om, upapa om ve aw. Tuaten tau lasak, hilsak. Ong man le kiteng, ong man kei le kikhen ngam pah lianlel ding. Na kikhen ngam le na ngah ding, a hoih penpen Topa ong vaihawm ding. Hi lel hi ei. Tua ding hi ei. Pasalte zong tua bang ding. A mel hoih teng zuizui lo ding. Maw. Muksan khawng peuh maw. A tuamtuam khawng peuh en lah lo lel ding e. A yang tua a muksan hang phamawh kei, ki lau nai kei uh. I leuleu maw. Lau tuan lo ding, bangci ding, ngai ding. Lawm aw hi bang hi, hil ding e, hil ding. Ong man thei le a hoih pah le, Paul in bangci gen ta le. Numei in pasal honkhia zo kei ning ci kei hen. Pasal zong ka zi honkhia zo kei ning ci kei hen. Ci ciang bangci, upna kibang lo hin, hoih ta na gen a, ong kiap le, a honkhia kha khat ngah hi pah lel. Ei zan no a ding a thangah a hoih mahmah mate, kha khat ngah ding vive na ve maw. Ei pawlpi hi tektek lo hang a maw. Tua ciangah tua pen genpih ding. Na genpihna pana pasal hi ta leu tin, nungak ta leu tin, lungwah a man kei leh kikhen ngam pah lel ding. Kei ka lungsim tua hi zo lel. Tun sianu, ko khua, Sia Ci Le Hau a thei tung khua lam sin ua le. A thei hon pian om cia lungdam ei kei ung. Sia Cin Hau naunu Cing Pheng, ko gel bek, kei tangval ama nungak. Sanggam khat hi lai. Ei ca kiteng thei ding peuhmah om lo. Kiteng thei lo ding hi lian ta. Pawl dang ngai lo phamawh. Hi ta ve, ei pawl om lo hi ven. Tua ciang sianu tawh kingai. Ken zong Bible study pia pah genpih, genpih, gen, gen, genpih. Tua leh man zong hong sang thei to hi cianga. Tua leh Sia Thang Pu i thei hia? Sia, tua Sia Lang Sawm Mang in Tonzang ah church pastor a sep laitak ve. Tua leh na tua na cih takpi leh kituiphum ding, kituiphum, na kituiphum nop kei leh kiteng lo ding hi pah. Tua zia kituiphum. Tuate kiteng pan. A kituiphum nuam lo le kei kitenpih lo ding hi lel. A sia, a ngai pen ngai. A hiangah thu in hong pia nawn lo ciang kiteng lo ding hi lel. Tua khensat ahi lel ken. Tua le amah zong pen a Sunday lungsim mah, a milim lungsim mah om veve lai sam hi cianga, a kei khatvei gam sung kuan e, ka tun ciang nitak khat khuam mial an kine, khamtung a bel kuang khat ki-um khawm hi, kine khawm hi cia maw. Tua le ko gel a kizon a an ne khawm ci leng ka pate tawh ki-um khawm hi. Aman taucian na thei ngei a, taucian tua kaw tawh kibawl te na thei ngei uh hia? A pek dera pi kha, gol pi kha, na bul a ve. Cin, hihte bul lo dek kiken khin na pi ci. Kei zong tua a ban ang suah lai te kei zong mek ci pah. Tuni tun thum suah pah lian. Ka pan bel pam mai sa lua. Nang na deih kei le naute a ding koi ve ung ci ve. Ka zin zong bul lo ding, ka naute nung bul lo ding deih lo. Ka zin zong bangmah gen ngam nawn lo sam hi, a ban bel ung bul nawn lo sam ve. Ka cih nopna bang hiam cih leh, ei mahmah i citak kei leh, na pasal na zi zong hong citak lo ding hi, eimah citak ding. Tua a zi zo zo lo cihte amah kina lo hi lel, a ci ngam lel hing ken. A pasal zo lo cih amah a citak lo man hi lel. Tua hi lel. Tua Cingpheng ci ci le a naunu pen mang citak mahmah hi cianga ZBA te khat tawh hong kiteng ve. Lalkhen hi a hang thei ding ven maw. Ei, tua hong kiten cianga amah a zu ne, a zu dawnpi. Tua thu ngen ngen thu ngen ti khan in a tawpna cianga ei pawl suaksakin deacon elder hong cin sem zo hi, tua hong ci citak mahmah in khat in phone set Mangbawi hong ci ve. Kei bel ka omna tangko hi lel ngei ci, nang bang ci tangko ni hia le ka ci leh. Ka lawmten tu, mau, Fort Worth a om cianga. Bang. Amau Fort Worth a om hi cianga a kizai a. Amau pen Fort Worth a om hi cianga. An tam maw. Hello. Hello. Kingana ki. Fort Worth om hi cianga phone se den nung khat hi kiho e. Kei bel ka omna teti khan ta ngei ci ve. Bang ci ka ci leh, ei sap a ni sialsial a, an ne khawm ding, pawi bawl ding, om khawm ding hi den kei. Sabbath ni a na bawl ding kei hong pai lo ding ka ci hi ci ve. Tua leh no Sabbath ni tawh kituak lo bawl ni. Sabbath ni tawh kituak lo bawl ding uh leh ko a dingin a sianga nong bawl ding uh, voksa bawl thei lo ding, sa siang bawl ding. Tua hi kei leh hong pai lo ding ka ci hi ci ve. Tua leh no thu thu ta hi lo cin, Sabbath ni kibawl nawn lo, ko ka pai ciang an siang tawh kibawl pah hi ci maw. Ngaihsun sin ua le, a zi pen ei pawl citak mahmah hi man a zin kawntat zo hi. Ka cin uh na maw. Tua hi a no na citak peuh leuteh na pawl na lawmpa pen na kiten man kawntat zo teitei ding ka cihna hi maw. Tua pen na hanciam ding uh. Tun ei nute pate en kit ni, tua tun nute pate. Tun Heilei mahmah ka omna ah a tate uh pawl dang khempeuh na kitengsak mang e. Lunmual ah tua bangmah, tua na hi lel kilamdang vet lo, mun khempeuh hi mai. Tua pen ken a hanga a gen mai ta ka ve. Tua pen pawlkhatte bangte pen heh lai ve, lungdam lo ve. No heh ang phamawh kei. Ken ka gen gen ding hi lel. Ka gen ding ken khiam tuan lo. Tu ban peuhmah maw, kei om sung peuhmah ah pawl dangte pen nong kitenpih uh a, na tanute nong piak peuhmah uh leh kei hong sam det kei vo, nong sam kei hong pai lo ding. Ken ka pawlpi mi khat mi pia ding tua takah thugen ding ci, mopawi sim mi pen kei dei vet lo, sim vet lo ding hi lel. Bang hang? Sunday man lo hi, RC te bawl tawm hi, dawimangpa a hi ci i muh cianga Sunday tanna pen dawimangpa sapi hi cih hi mana, Sabbath a lutkim lai pen i tate tua dawi kawhawm a lut dingah i piak pen tua no thokhan maw? Thokhan ding hi dek suai lopi. Tua pen na piapia un, blanket khawng, towel khawng, nik hoih tata na na pia lai in, bawng khawng na na gawh lai uh ve. Tua pen na tate na kosahna uh hi a ci ka ve. A tua takpi hi ei maw? Tua bang pia i tate a kosah hi lel ve. A sih ni hi lel ve. A sih ni hi lel ve. Tua na no numeite zong nungakte hong kingaihsun uh maw? I thuman pansa na pialkhiatna uh leh gupna a tan ni hi lel ngah kei nuteh. Tua pen gupna a tan ni uh, tua hong mopawi hong kipen ding khem hong kiliphoina pen hong kigalna hi pah ziau lel ve. A tomin tua hi lel. Ngaihsun sin vua le maw, ahi lua hi maw? Ngaihsun leng, khat veve nuizah tawh kibang ve, ahi, hi leh sui a man takpi hi maw? Bang hang, tutung nunga i fourth quarter sunga i lesson na kikum hia le? Bangci kum na kikum hia le? Gamdang mite tawh kiteng lo ding. Na zi, na tapate zi dong lo ding. A om hia le? Ezra le Nehemiah sungah om hi ven maw? Ne i sinsa. Ezra hun cianga amau na kitengsak hi cianga Ezra pen bangci lungkim vet lo. A lungkim vet lo cianga bangci i tawh i daupai lona gamdang mite na kitenpihna hang hi. Na mak ding uh hi ci mawk ve. Ta nei khin ma ding hi lai hi. Na bang na cing lo ei, ta zong nei nai lo patau mahmah maw? Ta nei sa nei hong ci khen ding ci hi ei. Ezra hong simsin ua le. Ezra sungah, Ezra sungah. Hi, i hun hong sawt ding hi teh, i khupna dingin ci ni ei. Ezra sung sim uh hang nang. Ezra a lian 10. He. A neu 10 panin 11 ciang sim phot o. Tua ciangin siampi Ezra dingto in amaute kiangah, note in gamdang numeite zi-in la-in Israel mite mawhna na behlap uh hi. Tua ahih ciangin tu-in na pu na pate uh Pasian ahi Topa tungah na mawhna uh pulak unla, ama deihna bangin gamta-in hih gama teng gamdang mite le gamdang mi ahi na zite uh tawh kikhenin tuam om un, a ci hi. Ei, kamsang pan hih bang a ci hi ei. Kei tua ken a kamsangte a gen pen a gen sawn bek hi. Kamsangpa Ezra in hih bang a gen pen a baih dia le a kikhen, a kitengsa pen khen ding ci hi ven. Tun note hong khen hong sawm leng kua teng heh ding? Heh ding ve uh cin. A lauhuai mahmah hi maw? Pasian thuman a omsa in lehtai cih pen a lauhuai penpen ahi maw? Kikhen ding hi uh teh ci ve. 44 na hong sim kit uh. A tawpna pen. A tawpna pen. Hih mite khempeuh in gamdang numei tenpih uh a, amaute in a zite uh, a tate uh tawh a makhawm uh hi. Ma ding kizozo in ma uh hi ci ve. Ma lai uh hi. A ta tawh makhawm hi ci ve. Khitui naptui tawh kikhen uh hi maw? Hih zah zong pawlpi siansuah in Pasian a deih lo ahi ve. Tua den i tate mi piapia. No zuanzuan lai. Pate thukim lo, no thukim lo ding na ve uh e. No na thukim hang pate thukim lo lai ding hi. No gip zong le khoi zong kituak, nu le tawh lungkim, tate lungkim hi lai. Lakhawm lai. Lauhuai mahmah ve. Tun ei pate in ngaihsun ni ei. I tate peuhmah pen tua pana hoihtak en ding. I tate zi zong hoihtak en ding. I numeite zi zong pasal zong hoihtak en ding. Tua thupi penpen hi maw? I pawl sungah dawimangpa hong sukna bang tun khangnote kisiamna tua tawh hong zo khin ta. Tuate pasal ding, zi dingah hong zo khin ta. Ei nute pate in i tanu i tapate zi dingte sisise lo, amah a kingai hi ven, khen thei la hi lo a, ni khat ni ciang thei lel ni teh. Tua hi lel. Tua hi a tun kei a zong ka tatum pen nu, numei nih, pasal nih nei. A pasal pen tun zong hi takah Malay ah om. Zing ciang thaizing ka kimu khat tam maw, ahih kei leh zong niang dei dimte na om ven, om nawn lo ci khat za veng aw. Kei tun ding thei, kei tun ding thei hi cia a tai khin zong kha ngel inteh. A zun, a tungin pen bel hong kiap in, hong kiap ciangin na, ei, Na zi na deih leh Bible study pia ding, Sia Khai Meng circle leader ahi lai, Tamu ah summit Bible study nipi khat sung piasak. Amah um sam, um hi ciangah, kingai uh hi ciangah kitengsak e. Hoih mahmah. Ei a, kei ka pet ciangah lawmpan khuanzi na ngah lianin, zu na dawnin, a dawn bek hi lo lai, a zi vel lai. Hi lai hi. Tua ciangah phaitu lam ka khua lamah na kahto, tuikhal pana maw, na kahto in, tua takah zu dawn lai, vel lai. Hin kei om lo, kei nungkum, Sialthaw Zangah tu effort lo bawl laitak maw. Ka sanggampa Khen Tuang in, U Bawi, manlang a nong pai kei leh Vungno pen a pasal khut lom a si thei ding hi ci ei. Tun ka inn a koi ngei, nasia taka buai sat ahi ciangah ka inn a ka na kai, ka inn a om hi ei. Ong lam, ong pi, ong la uh ci ta. Tua kei zong Sabbath zang Monday ni ciang ka kahto leh amah zong phaitu pana Kawl hong senin lamah Sozang a kituak ta. Tuate kei ka tanu ken ompih tun hei lei ah sianu le kei khual hong zin thei bilbel a khuan zi khat Topa Pasian deina zong i tam maw. Inn ngah ka koi tun ko hi taka hong zin thei. Ka tute li le ka tanu tun hei lei ah om. Ngin ka khen zawh lo. Khen zawh lo ciah tawpna ciah, aw, hih bang ta ni hoi lian ei. Na na paisan nawn kei hong la to ning ei ci pan kei hong la to pah. Khen hi lel ka ve. Ka cih ciangah hih pen bel ka kicuana hi loin gilo hong ci khan uh teh. Hih bangah, Pasian a langpangte tawh kipawlpawl ding pen ken deih vet lo hi lel. Tua ciah amau convert ni, convert zawh kei leh khen nei, khen mai lel ding. Tua ciah ei nute pate nung i tate tua mawm leh tun mahmah nung gen lel unla, a ngap kei leh khen lel un phamawh kei. Tua tawh gupna a tansang, gupna a ngah in lampi honsak zaw un. Tua ding hi zaw hi ei. Tua kong gen pen maw, mi pawlpi a gensia ka hi kei a, nang hong gensia ka hi kei a, Lai Siangtho sungah om bang leh tawntung nungta i ngah ding hong gen hi zaw hi ngei. Lungsim khempeuh Pasian na zonna leh hih bangah na om kul ding. Na zon kei leh ei pawl pen bel kizong khol loin Seven Day mani ci ciang khat tawh, tua Seven Day mani ci ciang tawh gupna ngah tuan kei ni teh. Na upna bang na din ngam ciah a ngah ding hi pan. Upna bang a ding ngam ding. Tua ding hi. Na si ta zongin gupna ngah ding hi lel. Maw, tua na i om ding. Tua ciang nungakte zong pasal hong zuan siam unla. Tun na lawmte uh ei pawl mah, ei pawl om kha lo ding hi ven maw, mate. Na convert ta uh hia le, na kikuppih uh hia le. Mate, tua pen thuman a zui nop kei le maw, lungvah thauhkhan kei uh maw. Tua i gen mah bangah hih lungsim khempeuh tawh Pasian itna khatna pan lina, nang na kei lawmte itna pen ngana pan 10na. Hih pen pawlkhatte in thukham haksa ding mahmah a ngaihsun hi ei. Haksa lo lua, haksa lo lua. A baih penpen hi ei. Thukham palsat le thukham zuih koi baih zaw ding a hong kici leh no koi teel ding? Thukham zuih a baih pen ve. A baih penpen bel a haksa hong musak pen Satan. Hi den kei hi, Satan hi den kei hi. Tun Satan nungzuite in thukham kisam lo hong ci ding hi ei. Bang hang? Tun mi na gu ding hong kici leh, tu laitan Malay khua sungah mawtaw khat na guk lo phamawh ding hong kici leh kua mawtaw i gu tam? Mate, hih Sen gilo pawlkhat tuak kha vang lek leng bel a man lel ding maw? A baih vet lo ding a ve. I guk ngam kei lopi. Gu lo le gu ding pen koi baih zaw? Guk lo pen baih zaw teitei hi ei. Tua Pasian tua pen lam honsakna zaw, Pasian deihna zaw bang hang? En ni ei. Milim bia leng, milim bia leng Pasian lungkim maw, lungkim lo ding? Ama tang bia hi cia, hihte nambat khatna, nambat nihna pen bel Pasian tawh kizopna lian hi cianga lungvah Pasian a deih lo uh ve. Deih lo hi, hoih lo hi cianga midang bia in milim bia mawk leute, kei hong bia lo na hi uh teh, kei omna vantung lut thei lo ding na hih manin na bia kei vo maw, milim bawl kei vo maw, keimah bia a ci hi ven. Kei hi takah kawppih a nei teng khempeuh hong khualam sin ua le, zi nei pasal nei teng khempeuh hong khualam sin ua le. Ei, tam vial hang ei. Tangvalte sang tam zaw lai hang ei. Ei, tua hi leh na it mahmah na lawmpan lawm dang hong ngaisan leh numei teng a lungdam ding keng khut lam. Bang hang lam lo? Thukham bei ta. Singlamteh Topa Pasian thukham beisak ta hi ven. Bang hang lam lo no a le? Tua hi ei. Hi lian hi. Topa Pasian zong nong it leh midang bia lo ding, keimah hong bia ding a ci hi ei. Na it leh na bia lo ding. Na it kei le bel bia thei hi lel. Tua le it a kinei in khatna, nihna, thumna zui sam in hih a lina hi ve a kimu dah Sabbath ni. Tuni Sabbath ni a na tawlngau pen a haksa hia le? Mi dangte in haksa sa mahmah hi ven. Sabbath ni a tawlngak ding le nasep ding koi ut zaw? Tuni a tawlngak hi a le bai mahmah hi lo maw? A Sabbath nasep teitei sang tawlngak pen nop zaw hi lo maw? Tua a nop penpen bel haksa. A haksa pen bang hi a le? A haksa pen bang hi tam? I zui nop lohna pen a haksa pen. Zui nuam peuh lah haksa om lo. Numeite, na beh na phung, na khua na tui na sia, na pasal na zot hi lo maw? A haksa hia le? Tun hi takah khut lam tengin khua kibang ve kiteng lo khat ding na ve uh maw? Khua kibang lo, a kiteng ding khut lam sin na hehpihna tawh khua kibang lo. Ahi pah lian mah le lungdam e khia uh le. Numei teng e le, numei teng, na numei teng khut lam sin na le, a zi tengin kua teng om lo e. A bang hang na nu na pa nusia na khua na tui nusia nang tai lai ang. Baih kisa mahmah bang hang, it mahmah na hi cianga baihsa hi lel na ve. A zui nop le bangci haksa a sa hi lel ve. Zui nop lohna pen haksa hi ei. Tua cianga Pasian thukham zui pen a haksa hi lo. Dena i Lai Siangtho sim bang ta leh Johan masa a lian 5, a neu 2, 3, 4 sungah Pasian thukhamte a haksa hi kei, itna neite in zui ding hi ci ven. En bel haksa ci. Nungzuipa Johan in baih mahmah hi ci. Lai Siangtho baih mahmah ci. I siate in haksa mahmah hi ci. Siate thugen le Johan thugen koi man zaw ding? Ngaihsun vo. En Lai Siangtho pen kinawlkhin hi, siate bek ki-en den kei ve. Siate Pasian hi lopi. Lai Siangtho a lumlet mangmang lel ven. Pasian thuman pen a lumlet a, Satan nungzuihna tawh a khemkhem, ong khemkhem uh ve. Tua ciah tua pen um nawn deuh suai lo ding. Tua mah tua kipansan i nuntaknate kisitsi ni maw? In khangnote in numeite in pawl dang tawh kingai lo ding hi lo, kingai unla, thuman genpih unla, i pawlsa zol teitei un, kha khat a ngah a paute hong lungdam huai mahmah. Na ngah zawh kei ding le kikhen ngam lel in, Pasian na ngah ding hoih pen vaihawm ding hi. Tangvalte tua bang dan hi lel hi, hanciam ni. Tuate ei nute pate in zong pen i tate a thukim ta zongin tua dawi tawh kipawlte pen pia kei ni. Pia pia nawn kei ni. A piasa omte pen bel khen zawh le khen zaw lai ni. I khen zawh kei le pek kitat nei nawn kei, a ban pia nawn kei ni. I tate a lungkim mahmah ta zongin ei lungkim lo ding. I nute a lungkim mahmah ta zongin ei a tate lungkim lo ding. Tua hileh i Pasian minthang pan ding, ong ki-en thei pan ding hi ei. Hanciam ni maw? Ke, tua teng sa ni maw le hun zong ong sawt ta ahi ciangin, tuni ta om nawn lo in zong kong am bawl hin maw? Ong sau zong sau ta phi ong maisak unla. Hin zing ciangin bang gen ding hiam cih leh tua i gen gen. Thukham thu i gen ciangin maw, Seventh Day ten thukham suang kici hi lo zaw inah, thukham pen Pasian ahi man kip zaw hi, kip hi, zui ding hi. Tua pen a gen nuam penpen hi ngei. Tua zia zing ciang, zing nitak ciangin thukham nam li thu gen ding. Ei theihna bang thu, thukham bang zah om? Pasian thukham le Moses thukham nih hi ziau lel. Li om hi ei, tua dong pulak ding hi ei. Tua pen zui ding bang hi a, zui lo ding bang hiam? Tua ong pulak ding hi, tua pen ong ngai leuteh na lungsim buaina tua ong bei lian ding hi ei. Hih ka gen in pen bel tuikhal a effort ka bawl un press te siate Pu Kam Dal, Tahan a BTh hi ong press sungah kum 15 sung a sem hi ta ve. Hih thu ka gen ni pen bel ei, ka pute cia Mangbawi ong ci ziau lel, sia ong ci lo. Mangbawi, tua na thugen pen bel ka buaibuaina pen hi ei, tel ing ei, kei bek hi lo, kuamah khempeuh hi lel ei. Mai kit ciang himah khatvei ong gen kit lai o. Ka sermon-na lakah request ka ngahna pen khatvei tua ngah pan hi ngei. In lasate pen mi request ngah pahpah maw, sermon bel ki request mengmeng lo hi ei. Ai a ken khatvei ngah hi ngei. Tui kha la maw. Tua pen amau inn ah kibawl zia tu ei pawl suak pah in tu nong ciang. Amau inn tungah zo speaker khat suang pah in zingsang nitak a tangko in a lawp kim la pamte in thuak haksa sa ta ve tun. A zing le zan a gen ni ciam maw man. A thei vang lak na le pen bel ui sum lua lu hi ta e man. In ka cihte maw, thuman ahi cianga thuman thei nuam ten sang thei pah lel hi. Tua zia zing cia kong gen ning pen tua thu cia ong ciaw ngia masa hi ngei. In zing cia na piang thei bang ong pai un la tua pen tel lo na te kum kum tong hi ding e maw, tua i sak ni. Tuni a hong pai khempeuh na vek un Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Eite a dingin ah thu manpha tampi ngensak siapa tungah lungdam hang. Eite zong a za bek hi lo in ah, a ngai bek hi lo in ah, a nuntakpih zo ding le a zui zo dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Thuzaksakna tawm nei ning. Tuni sumpi ngah zah pen 307 hi in ah, tu-in ah hunte a tawpna lam hisak ni in ah, siate tung pan ah thuzaksak nop nam le a hong hi ni. Tua khit ciangin ah, lamakaite in ah tawpna la ding makaihsak in ah, tawpna thu siapa mah in hong ngetsak leh lungdam. Guai, a gen kik zong hi ni in ah, a zawn kik zong hi zel ni in ah, zing nitak ciangin ah mate, nai 8 le a lang lian na kipan ding, hiah i zinte, i lasiamte mah in hong makaih ding in ah, tua khit ciangin ah kong gen nop in ah, i sumpi, nitak simin ah sumpi dong ni maw, Pasian a ding i phal zahzah a tam a tawm, Pasian itna, hiah a nasemte itna in ah, i lahna in ah mate, nitak simin ah om ding hi ci hong gen, hong zasak ing in ah, tua khit ciangin ah, dente na na gen khawm nung in ah, Subang lamte le Sanui lamte bangci diam ci mate, khonung zaksak ni maw. Lungdam ei le hong pai a tate khempeuh tua siapa gen mah bangin ah i thusin pen a ban a ban a hong om ding e maw, a ban a ban a hong om ding ahih manin ah kuamah pelh het lo in ah, sinkhawm ni. Tua khit ciangin ah i nuntakna ah ahi zongin ah i nasepnate ah teel ding om zel ding e mate, hong buaisak zong om ding. Tua lak panin ah eite hangtak a hih, a thuman i ngaihsut, i ngaih nadingin ah maw, i teel ngam nadingin ah tua zong thungetna tawh mah pangkhawm ni. Lungdam ei le. A kisam dang a om a leh, group khawng pan zong kizasak kik zel ni maw, lungdam ei. Khai le i tawpna dingin ah vekpi in ah dingin ah na thu sungah nuamsa ing cih Pasian min phatna nei ni. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, na thu sung bekah lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim nuamsak hi. Na thu sungah Topa kei hong kha in. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin na thu sungah Topa kei hong kha in. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a thei nangin mana tawh vak hi. Sehnel gamah Topa in thuhilh hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin na thu sungah Topa kei hong kha in. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin na thu sungah Topa kei hong kha in. A vanglian a minthang Topa Pasian aw, kong ngennate khempeuh nong sanga buaina nong kaimna om het loin hunte nong zawhpih lungdam kong ko uh hi. Ka mawhna ka khialnate aw masa nong maisak ta in. Tuni ei huai huna nangma min tawh a kisa late te zong ka gente uh thute te zong thupha hong piaksak inla, ka vekpi uh a ding nangma tawh kinaina ahih nading thupha hong pia ta in. A diakdiakin khangnote in, nungak tangvalte in a nuntakna uh, a nektui dawn uh, a kizepna uh niten puansilhte ah Topa nangma min hong thangsak a, nangma hong pahtawi a, hih leitung khuamial sungah khuavak a tangsak thei ding thupha hong pia ciat ta in. A zi nei a ta nei ding ciangun zong upna kibang lote tenpih lo zaw in, nangma a minthangsak, nangma deihna bang a nungta innkuan nuam ahih theih nadingun zi teeldan, pasal teeldante a siam theih nadingun zong thupha hong pia ta in. Ko nu le pate in zong ka tanu ka tapate uh dawite tawh kipawlsak loin, nangma deihna bang a nungtate mah tawh kipawlin a kawnvat zo thei ding ka tate uh hoihtak kem thei ding zong ko nute pate zong khentel thei siamna, ta uk siamnate hong guan ta in. Na khempeuh ah nangmah om na hih manin hong ompih inla, ka neih lai hun khempeuh zong nangma min mah tawh hong zawhpih na minthang ding hong hisak ta in. Tuni a hih tak hong pai teng khempeuh a tuam vilvelin thupha hong pia inla, a dam lo khempeuh damna hong guan inla, lungkhamte lungnopna hong guan inla, nangma hehpihna tawh a tawntung nopnate hong pia ta in. Ka Topa Jesu min suangin khutsuk kong ap hi Topa Pasian aw. Amen.